Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Miyala fuain, zer fuain hóorot di baze. Noiya gór ekkán amá zaile mottor hámaka zuit bezuit ó. Kiyólla bóli hoilé noiya manúic, noiya zaga, noiya zindigi cúru gorédde óile hámaka bec kam ó. Toh bec kam óile mottor duñri zase ehónor bortomane solede zamana diriya. Maare bafore fún gore. Bafe de dua dilla halotor uore tuli no fare, maye tuli fare telefon. Maye tulile mottor maye hobo de hondilla giya baf male fettur bolo era hode ede daiye ho. Te ede daiye bade 2-3 mac bade zade. Te híba bou loi giyé de kiyólla baf mar made, utar made, hóor made. Tara zindigi sora goribolla tarolla loi giyé de ene. Tui 20 bosór mula raikkós, 22 bosór mula raikkós, 25 bosór mula raikkós. Rakí baade ehón yala híba zindigi híbare goríballa bóli aró tui wada hálak gorí aró defaiyós. Toi héndilla gorón, maye héndilla gorónor dara zate zindigi báñgi zagói. Toi héndilla hotá hín de tomade uçíba, eto mottó beraite aini faribó, aile eto din aini faribó. Hé héne ya kini ala fún gore. More horiye en hoiye, more ubaye en hoiye, more ite en hoiye. Te hín date ma date senior, ma date experience ola to, ma mala iba to guzorje to. Maye date keñça keñça, mani hín ama duk di fare de, problem gori fare de, muckilot zaga hotá ókkol cíyai di. Toi cíyai donor zoriya date zindigi báñgi zagói. Toi híinore keéngori gore de? Honnó mamala dóri zodi miyala zodi górot dai zodi gile, bafore góror mazé zodi aram fadde zodi gile, miyala fua íba zaito no zaibo ikká. Kiyólla tuáñra miyala fua íbare boibálla, cíkibálla, adot bonibálla thaim no dódduwa. Beraite dai bóli eri liyaiyo, 2-3 mac tái zagói. Toóu zodi no fare dódi gile to idea ókkol dos, mane keéngori duk faibo de tará. Toóu to hangore no fare man, ongore no fare man, engore no fare man. To uggúa beçiye date keéngori bóli hoilé zer fua date hone felan liyare date bafore dacce. To dacce re date maye date íbare date kulle ham gora mane 1 minit foijjonto ziraibálla thaim no der. Foila uçán kuñsa faibo, binna tor uçí aró. Amatte gór kuñsa faibo, bát fat diye faibo, salam fat diye faibo, hoddúa faibo. Mane 1 minit, mane manúic uggúa fona goru ane duwa, keriya goru ane duwa, keriya goru dú gorí aró ham gorar. To ziye hoódde mare, hoódde more kiyólla tui engori ham goror? To tui ede kitta accíde, more modot goitte accíde no ni? Ehéra zida soktor dóñr gorí gele mui de hoóde, eçé keéngori tui zirai faribi, tor zira hána oçé. Tor zira hána tor añára zera horot di eçé. Tui mehénnot goilleyó, duk goilleyó, hín tolla tui eçé accót de gele eçé ziraibálla accót de no. Eçé tui more modot goitte accót de, modot goitte accót de no de tui kiyólla accót de? Tui ziye hoóde, moliyara hoóde, tuáñr zamaile hoóde, endilla. Hín de hámica ó, fottí góre gór ó. Fottí góror maincé endilla gorí ar górot dai naki nuaiyé. To maye de, to made eçé duk der góror made, mare de no, banno dim hoódde no, no rakim hoódde no, torika. Maye de, to ma góror made oçíyar tor bec ham gorar. Ziye zate bussa madi toratori zate hóor oçí giyói. To héndilla goillé ene tuáñra gór boniyare tái fariba. Keéng goillé mozziyo zindigi boni táibo de, boni faribó de. Yían dahá foredde, yían cían zaibo de. Keéng goillé tui basi faribi de. Itarare zeéndilla sualor héndilla zuab di faribi de. Tor experience zodi gór báñgi balla cían doddo thikile tor ziyór gór báñgibo de, bonibo de no. Experience oçé lago, zanodde, cíkkodde, buijjóde oçé lago, ziyán niki tollá betor, ar zonollá betor. Yala tui cíkkodde ni tor hóor oçé tore de mari ar kiyal báingi ki goijjé hon, tui ki goijjé hon obo. Ar noóile tui kolla héndilla cían dor. Etolla héndilla cían di aró, fisóttu beçi zibá goijjé, zibáre táile híbare 1 minit zirate di no faribi. Hang bari bide hóor górot toré bec hang goríle mate íba dáiboi hoçé. Hó maka oçé dáiboi. Tui íba baforé górot ma aram fadde ódigile. Hóriye, nonome, noncoce, fononaye, dosane, no aradde ódigile. Naki no? Zamar górot ma zendilla duk óibo goi híyan tor gór. Baforé górot tor gór no. Meén hoito somoddo no amattú. Ítar górot mare, dhorer, bena hosori, gulam maiyaman gorer. Insánor torikar baáre gile ibá alak hotá, ibálla bóle córiyot ade, cómaz ade, muribbi asé. Ende cupor sáte baforé górot ma dai de híndilla no. Mockil ódde ódigile, duk ódde ódigile, ze mane ki sargúa mane dola gorí aró mojlis bani aró biya dola yián goijjé manúic ín abbar dhak. Buzá, keén ódde ennan. Tin zar goillé bála. Ek lombor mazé baf maye hórak goré de, mane beci sa maye hórak goré de, maincé héndilla gorí aró oñl tuli aró hór. Maye date zodi gom torika cíñai de ódigile gór yián boni táke, hóraf torika de ódigile báñgi táke hór. Toi tuáñrar nozoror mazé keén? More ekka buzáiyo. Gom torika óiye de ódigile lal ola dil asé de uá, íba diba. Torika Muhammod endilla no ódde ódigile hala dil asé, íba tuliba. Saádi hone hoddúr ki buijjó? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.